Ntawm no yog ib qho xov xwm kub heev na, xov xwm ceev heev na. Lawv tuaj mus luaj teb los txog na yom, ces lawv mus pom ib qho chaw na, ces qhov ntawd yog qhov chaw es lawv sib ntaus na, lawv mus luaj teb na, lawv sib ntaus sib tua na. Tus tib neeg raug lawv muab ntaus tau tag lub neej txoj sia nyob rau tom no na yom. Rau qhov lawv nplawm tau tib neeg tuaj saib coob kawg nkaus. Nws yog ib tug poj niam na. Kuv yuav tsom mus rau nej saib hais tias nws zoo li cas na yom. Nws lub taub hau ces tawg tag huv tib si lawm na. Tab sis mas tus ntaus ntawd ntaus tas ces nws khiav lawm na, ces ntes tsis tau tus tib neeg nws ntaus. Yog tus txiv neej no na, tus no yog tus txiv neej taub hau tawg tas lawm no na. Ces lawv tab tom mus ntsuam xyuas tom qhov chaw uas lawv ntaus tod lawm na, ces yog neeg phem ntaus na, tsis yog leej twg li, yog neeg phem ntaus nws na. Ces tau tag lub neej txoj sia lawm, nyob li qhov nej pom no na. Ntshai kawg kiag li na, muaj neeg phem na. Mus luaj teb ntaus ntoo xwb los haj tseem muaj neeg phem tuaj ntaus thiab na. Nyob pem no na, ces kuv ho tsom li no rau nej sawv daws tau saib xwb. Lawv sawv daws tuaj zov, ua nag hmo los na, thaum ib tag hmo tsaus ntuj ntawd los na ces lawv tuaj zov txog tav no na. Txaus hlub kawg kiag na. Neeg phem na tuaj nrhiav noj nrhiav haus ua liaj ua teb xwb kuj muab ntaus tau tag lub neej txoj sia thiab. Qhov no ces lawv twb tsis tau coj mus nram zos na, lawv nyuam qhuav tso ntawm es txoj kev tsheb no xwb, lawv twb tsis tau coj mus nram zos na. Tib neeg coob coob npaum no tuaj sawv daws tuaj sib pab nyob. Txaus hlub kawg kiag. Taub hau ntsoog tag tawg tag lawm na. Qhov tau xiv xiav tam no ces yog taub hau, yav tod ces yog ko taw na. Ces tawg tag lawm. Tsuas li no xwb. Qhia no rau nej sawv daws tau paub na, peb nyob rau sab xeev Luam Nab Thas na, nyob rau teb chaws Los Tsuas na, peb nyob rau mus Vias Phu Kham Nab Npas na. Qhia nej sawv daws nrog paub nrog hlub thiab na. Tshuav ob tug me nyuam txom txom nyem kawg kiag na. Tus txiv tuag lawm na, tshuav tus niam xwb. Lawv twb mus ntsuam xyuas qhov chaw tom lawv ntaus, lawv tseem tsis tau los na. Qhov no ces yog tig mus rau puag nram peb zos lawm. Qhov no ces yog tig mus rau puag nram kev loj na. Coob kawg nkaus, sawv daws tuaj nyob zov ib hmos na, sawv daws sib hloov nyob na. Coob kawg nkaus na. Puav leej tib co kom los xwb na yom. Qhia rau nej paub li ntawd xwb na, peb mam sib ntsib dua na.